Efo, ie, o'n i wedi reid ar mute. Wel, eisiau chef. Oce. Nath Morgan ar y stream yn chwarae gorffen hwn heddiw. So, mae'n golygu heb i orffen o yn hyn. So. Let's go. Actually, ydw i wedi set y controls i nhw. On up, A, B, C, start. Mode. X, Y, Z. No. Yeah, so dwi'n chwarae yn Japanese, cos mae bod dim yn well yn Japanese. Mae pobl yn gwybod. So be, di'r anrhydedd a'r nostalgia am y gem a dwi efo ddim yr un peth os gan Morgan yn lyfio'r gem a dwi'n meddwl bod yn oce. Felly mae pob yn iawn ar y nos Sadwrn yma de. Dwi'n picio na o'r sain edrych yn iawn. Ond o'n i bach yn coci mos o'n i'n gallu gorffen hwnnw yn un go. Dwi'n meddwl bod e'n gallu neud hynna. Sut? Dwi'n gwybod ydi. Eisiau dweud yn y tweet o'n i'n wisgo yno, dwi'n mynd am y good old fashioned beer. So ddim os digon arall yn y chat yn cael llymad croes yno. Dwi'n dal yn shell-shocked o'r nes i stryglo i orffen Alex Kidd. Nes i bach coci. Ond beth dwi'n neud i ni just cymeryd pwyll. That's the plan. Jumpion than slow motion. Dwi'n meddwl y trick ydy just safio y gems yma ar gyfer bywyd, ie? Dwi'n meddwl os yma specific plan fi sy'n wahanol bach bach i Bill Morgan, dwi ddim wedi iwsio lot o'r afala. Okay.
Vabbè. Bueno. Dim angen here, dim angen here. Is it? So... Kijk, dan is je baako. Boi bacteria with un hit. Un peth arall dwi'n cymryd gen i, mae bob ddim off-screen. Dwi'n gwybod beth eisiau fan o'n. So dwi'n mynd i fanna? Mae'n edrych yn bwysig. Dwi'n jyst eisiau goffin o lefel. Oeh, ze begon. Oeh. Oké. Dau lefel, chi ddim yn gwybod o fi. Dwi'n teimlo'n reit... Find the flutes. Ah! Beth yw chibi gwybod fyny fanna? Strat. Okay. Ah.
Wat doe je midden in de vallen? Okay. So no, no. Sut dwi'n ôl hwnna? Sut dwi wedi nôl hwnna? Mi dod isio. What yw'r ffordd i gael hwnna? Na, colli bywyd. Colli bywyd. Ti'n ddigwylydd o'na. Na, mae hwnna'n doable, hwnna'n doable. Dwi'n dropio. Sut dwi'n gallu gael hwnna? Oh well. Un peth o'r gêm yn y while ydi... Am sy'n yna twll o'n dwi'n dweud. Oh well. Ti'n amddiffyn o fanna? Yn byth.
Ah. Should we be on now? Okay. Bach yn oed o'n i mewn 99 cyn gallu bywyd, dwi'n mynd. Blio dy hwn. Sian fi negas destyn yn dod hwn. Wel, yn mynd i ddweud oes, rwch yn dda. Ah, lŵr, that's a way. Ma'n iawn. Ffôn rhywun eto. Okay, genau. Oh, put it actually in.
Mae lefel yma yn crap. Oh. Beth yw wish? So wedyn... Stick up bywyd. Mae'n watch beth i wneud fyna. Mae'r bats na de. Cheap. Ah. Oh. Oh my god. What's that? Oh, what? Mae hwnna'n cheap, de. Be ni fod i wneud fan o'n? There we go.
Sut mae'n dig? Hey, okay, down there. Go. Oh my god. Benderfynol gorffen y ladin heddiw. Hit statues. Okay. Oh, fucking bats, man. Seriously. Lle dwi wedi fynd? Dos yma. What? Dwi'n president y byd drwy diwrnod. Dwi am wneud yn siŵr fod bats o'n video games yn outlawed. Os maen nhw'n blinking crap. Si'n reach the Find the game back. O, gweithio fo sŵn yn iawn, os di rhywun yn y chat yn lle dweud sy'n iawn neu ddim. So beth dwi'n fod allu neud? Oce. Dwi'n licio fod y game dweud fi hit statues. Dwi'n hit a statue. Dwi'n sôn ma. Game of bollocks. Game of bollocks. Solo, man. Okay, eyes on the prize. There. What? Yeah, we'll jump underneath it. Oh, no.
Just get it. Evet, bir verder deel over Pumpkin Life Bar. Seriously. Don't even use limitations again in the game mechanics. Worse than hits, worse than health check. Ability to hit the wish. When you Google with the wish. Wish, it's fair to wish. Ja, doen we op het weer. Ze doen. Stuur me. Ah! It's the statues. Volgens mij. Oh, kijk. Nou.
Team up. Oh. Oh, team up through the thing iawn. Ti'n credu ddim gambol ochr yna. Fel as mae Pro Gamers yn neud o. Uffad i fama, sbia! No, we've good pace, no. Bonus level. Blinking bats. Escape. I jumpio ddim byd ddim yn hwyl. Dwi'n mynd i golli bywydau fi gyd yma. O, dos i effio. Di hwnna werth o? Oh my god! A di, dy ddim werth o. Seriously, reit yn cychwyn. Look at it. Jack os ti laden i'r dde ar y sgrin. Dwi'n gwybod lle ti'n mynd.
Fucking hell, Gemma. No, push no, push no, push no. Push no. Push no. I'm not fan, because my mum and boys. Yeah, dwi'n ôl. Cameraman shit. Dwi'n gweithio siarad am y gêm ti, cos yndi. Mae o. Hei, mae'n gant iawn, pam y fersiwn Japanese. Os ti'n gwneud gofyn hynna fi, ti'n mynd mor dda hynna. Spruce it up a bit, spruce it up. Dwi'n fatha... Ta ti'n meddwl, be mae Wish yn neud bod ti'n prynu fo gan y boi? Okay. Eis i fyny at y lle lafa wan, a nes i pwysio no a continue. Fi di ddim yn surprised i gwybod bod gynna fi teimladau am y gem yma. Dyn nhw ddim yn cyd-fynd efo teimladau chdi am y gem yma. Dwi ddim yn dal hwn yn yr un gola chdi, dwi'n meddwl. Fel hwn sy'n newid dod nôl ato fo. Na, dim chwer o dio. Atha foreground a background stuff. Mae o'n uffernol. Dwi'n gwybod beth ti'n cael, beth ti ddim yn cael mynd drwy. A y bywyd na. So, y life... Oh my god, dwi'n pwyntio. Y bwynt na. Lle hyn, shit. Hwn. Sut dwi'n gwybod faint gynna fi? Full life? Half life? 10%? 100%? Ydw i'n cael llai o mwg? Ydy'r mwg yn mynd llai fela? Ydy'n mynd llai fela? Ie.
Half-Life 3 confirmed. What? Oh, dwi'n joc dwi'n mythic ei. O, iawn, oce. Is di... Dechrau fi chydig bach fan o'n. Sona? That's a lot. Ah, dwi yn casau Lion King. Dwi'n gwybod dwi'n casau Lion King. Dim y ffaith dwi'n casau hwn gymaint. Ond foreground a background stuff sy'n annoio fi. A'r ffaith ti just gorau gwybod. Mae'n un bit lle mae'n fatha... Hwna. Iawn, dwi wedi neilio hwnna'n. O, mae hits detection y lefel yma. Just fatha... Chdi well chance ar ôl y neis. Seriously. Dau. Hefyd, nes i fflio trwy lefel gyntaf reit fast. Ond o'r ogof ymlaen. Maen nhw'n gwybod maen nhw wedi effio fyny yn y lefel ogof. Oherwydd yr amount o bywyd glas sy'n gallu hel. Obviously. Wel, ffordd dwi eisiau mynd trwy stafell fel yma. Yr peth mwyaf sy'n annoio fi di... Mae bob dim off-screen. Os di'r boi dwytha yn dod i'r sgrin de, os ti'n mynd i dechrau saethu cyn i'r boi bod ar y sgrin, ti'n colli bywyd, ti'n colli bywyd, ti'n colli sleision o dy fywyd. O, mas bia? O, na. Pam dwi'n mynd cael y ffordd na? Because dwi'n mynd cael.
Oh my god. Ie, dwi'n gwybod yn round. Ond, sbio di fe mo'n. Gad gofyn ffordd ma, iawn. Beth sy'n wahanol fe ma i stopio fi... Mae jyst yn... Fama! Ma, cuddiad, ti'n gwybod hyn efo Worms WMD efo fi? Dwi'n cysau hyn. Hyn, dwi'n cysau hyn. Hyn yn bollocks. Hyn. Camel on efo can o coc. Ma cuddiad stwff tol crap. Ideal, mwy o fela. O, mwy o fela. Os yw o gwmpas yma gan ti isio jump ar voice chat, chos sa'ch neud cofio. The flutes. So mae'n boi bach ma... O. It's an ideal. Dwi'n boi na'n boi drwg? Dwi'n nôl y bywyd yna. Dwi eisiau y blinking raff. Oce, ideal. Tria, y fe ma, dwi'n cael tafwydd y stwff. Pam, oherwydd. Oh crap, o'n i eisiau... Bydd na paffio rhwng chdi a fi ar diwedd ar ôl y gêm yma, dwi'n meddwl. Ie, so dwi'n methu nôl hwnna, cos nes i fyth efo gynna. Ond mae yna ddo, jyst i fatha... Ei, sbio ti, mae'n cael hwnna. O'n i ddim yn meddwl sy'n i ddim yn joio'r gêm ar gyfer tydwi. Be dwi'n rili enjoyo, ie, ydy, dwi wedi colli bywyd fan o'n, dim oherwydd
glerwch fi'n just byrch y gem. A dwi'n ôl 10 afal o'n. A dwi'n gwybod fyny fe ma, mae'n y ffeit efo boi bach annoying bach. Yep. Every apple helps. So, fanna... Sut dwi'n ôl hwnna? Dwi'n pwyntio. O, mae hwn yn un thing arall sy'n dwi'n casau fod rhai platformers yn neud. Pam dwi'n cael dropio lawr? Pam dwi'n cael mynd lawr? Ta be, effio. Effio. O, hwn sy'n handi. Ti'n meddwl, o, hwnna, mae'n siwr mae'n rhywbeth o fennoes. Na, guys? O, dwi'n meddwl, actually. Na, dim byd. Class. O, hwn sy'n classic. Biff oedd y crap yma. Mae'r bosses yn crap, ddo. Neu crap mewn ffordd da. Hwn ydy'r lefel gweitha mewn unrhyw 16-bit platformer. Hwn, lefel yma. Dwi'n mynd i'n mwy o frustrating. Hwn. Mae efo yr enemy type gweitha yn y byd, sef Yslim. Hein. Stwff ma in the background. Allan yn unlla. Just, ia, mae hynny'n rhi lot o damage. Ia, wedyn ti dysgu fo hein.
So ma. Os Slim jyst yn dod. A mae'r patrwm ma. Ti'n mynd yn yr ôl o. Fe ma, be nawn ni de, ydy neud blocs yn disappeario. Ond hefyd, neud nhw jyst union yr un lliw o bob dim arall. A dyn ti'n cyddiad un reit ôl y polyn ma. Ni'n siwrs neb yn gweld o. Hein! So byd sy'n gallu neud efo hynna, mae'n eisiau explodio on. A fo. Dyn. Dwi eisiau noes. Wyt ti roed i bod yn zoo Caer, Chester Zoo? Dwi'n gwybod os rhywun arall yn y chat di bod yn Chester Zoo. Mae'r lle y slwmod o fyna yn afiach. Mae yna fatha uffar y shed uchel masif ydi o. So dwi'n... A mae'r lle yn blinking drewis. Be dwi'n neud fe man? Be dwi'n neud rhan o fe man? Be dwi'n mythu fe man? Ia, absolutely drewi mae'n ceg di bod yna. A mae o'n... Dwi'n neud lefel yma unwaith. Ideal, no i cychwyd. Na ti'n neud efo games fel hyn. O fama. O, fel. O na, rhaid ni bwysio nhw'n mynd y wal. Si'n bwysio bwtwm yna, ie? Na fa. Pa... Sut o'n ni wedi dodge hwnna? Fucking game ma. Seriously. Y crap ma yn ffrynt. Fi gysau y crap ma yn y foreground. Yeah, please stop it. Okay. Yeah, maybe that one's on me. The skateboard. Ond. A bat hefyd. A bat hefyd. Dwi'n gweld y thing on top na. Wyt ti'n argymell i fi cael wish o yma? Dwi'n wedi ysgol y chat dal i fyny. Wyt ti'n argymell i fi cael y wish?
os na ffordd hefyd, so penna'r genie yma dwi'n hel. Os y ffordd i fi cheesio'r roulette ar diwedd, ta ydy'n mater o look. Be dwi'n gofyn i, os na unrhyw skill yn involved efo'r diwedd y lefel, lle os ti'n cael chaffar, ti'n colli bod dim. So yma! Mae'n iawn, dwi'n siarad ffordd yma, nes. O, nôl lle o'n ni, ideal. Am handi. T'w beth dwi'n fel amdano am newid dod i'n henw ar? Pa platform ar ddylwn i di wneud hefyd? Wyt ti wedi chwarae Hercules ar y PlayStation 1? Os o, ma? Mae hwnna yn 2D platformer ar y PlayStation 1. So hwnna wedi bod yn good shout. Mae'r N64 hefyd, ond mae hwnna'n crap. Ideal, sbia. Stuck till bar yma, Andy, ie. Dwi'n jumpio ar amser iawn fan'na. Pai y gêm ydi o. Dos i effio. Dos i effio. Oh, don't get me started. No, what? Bats, ideal. Okay. Destroy the statues. Okay, fair enough. Dwi'n derbyn hwnna. Dwi'n derbyn yr un yna. Jump yna, jump of faith. Hwn. Ai statue di hwnna.
Wyt ti'n cytuno na statue di hwnna? That's a statue. Bollocks. Ne, beth yna? What? Sy'n cheatio hwnna? Oedd o'ch mynd i cheatio hwnna? O, ti'n y tafarn a Discord, sorry. Oce. Sy'n y tafarn, lle ddech chi ddim cael y stream am ein. Roedd yn falch wedi gwarad o hynny wan. Ti'n siŵr am o'ch ti'n pub? Os ti'n pub, dim ots di. Ooh, wish. Oce, dwi'n siŵr wish am oes. Wish. Os ti'n y dafarn, Morgan, paid ddim di boeni ysdi. Fel tafarn. O, iawn, oce. O'n i moch yn y pub go iawn. Iawn, na i ar ôl yr ffeit hynod o'r cyffroes ma. O'n i moch yn pub yn gwachio fi ar ffôn. Iawn, oce, dwi'n mynd i toilet ys ydyn. Iawn, let's get you in here. Yn y dafarn.
Ydy'n clir nawr. Yndi, si'n neud un a un o'i gilydd o fanna. Ond, Good. ie, o'n i'n bach yn stop o fanna. Gan i fod yn law. Be di'r gem ma, Cool. seriously? Fi'n joio fe. Nes i wir joio fe. Fi just Mae o- yn... Fi'n deall pwyntiau ti, ddo, wrth i ti mynd yn fanylder mewn. Ie. Ond, I don't know, fi just yn teimlo fi'n joio'r gwaith celf Kevin D-roll. Fi'n deall beth ti'n meddwl, practically mae'n annoying, achos Ie. especially Ma' with wan. pillars Ie. o flaen ti. O, allai rhannu stream fi i chdi. O, bydd hwnna'n gret, ie. So fi'n Haws. gweld e real time. Ti gyda proper way. Proper way. Proper way. Ys di dafarn? Wel- Dwi'n iwsio dafarn ma weithiau pan dwi'n stwff VR yn do. A ni'n meddwl Ie. Dyna pam nes i i ddim dweud. neud fatha... Nes i ddim neud one-on-one together efo o gwbl de. Na. Coesau Na. rhywun sy'n yn chwarae Discord yn mynd efo ni am Discord. sgwrs am yr gêm yma. Dwi'n hwnna fyny chdi fan. O, briliant, diolch. Ond Mae hwnna mor ffynnu. background, foreground thing sy'n cael fi, mwyn am byd. A Wel- be ti'n cael a be ti ddim cael neud. Mae hwnna Ie. yn... Ond mae'n mynd nôl at... I don't know, ond ydy hwnna'n wir am loads o gemau retro, as in, ti yn dysgu... Iawn, ella efo 60... Ond fel... Mae'n ein newid... Oh my god, dos yma. Da ni'n newid dod Ti'n mynd yn off... fan y bit yna? Da ni'n newid dod off Okay. Alex Kidd. Ie. A oedd Ie. bob dim mor amlwg yn hwnna. Hwn di Ie, beth anodd ie, y ie, slymod ma, ie. Ie, fi'n gysau'r bloody yslamod. Dyna un cymeriad ar hwn, fi just... Yn games yn gyffredinol i fi. Ie. O Yslamod. ie, achos mae yna yslamod yn Castlevania, oes loads Oes. of yslamod yn Castlevania. Be fi ddim yn hoffi am yslamod Aladdin yw bod y patrwm mor bloody cymleth, neu mae fe'n teimlo fod yn Mae patrwm fwy yn random. So mae'n mynd o dan chdi fo to. A Ie. sef chdi ddim... Sef chdi... O, fama. Okay, dyma'r lefel o'n i wir yn cysau a nes i colli lot o fywydau a probably 3 fel actual stream i gael e a hyd yn oed, weles ti, yn y stream nes i golli Ie. y run cynta ond ie, o'n i'n ffeindio hwn yn anodd. Yr elfen o... Mae'n anheg, Okay. really. Ie. Dwi'n mynd i So- gyma anodd. Dwi'n mynd i gyma frustrating a gwael. Ie. Anheg, sa ddim esgus de. Na, digon teg. Ond fel nawr, os mae'n edrych fel, dyma lle hwnna really anheg fel ti'n dweud, achos does na ddim reswm pam oedd wedi wneud leap mwy vertical na llorweddol. Yeah. You know, dwi e ddim fel ti'n gwasgu'r bwtwm a mae fe'n cason pob tro. Os ti'n neud slight variation, mae fe'n really chi marw. Sim Ie. really unforgiving. Fel na nawr, naeth y bwld y bwrw ti, arafu ti just digon i ti cwmpo mewn. So, hwnna'n anodd. Mae'n lot o So, pethau bach ie. fel yma. Ond ti'n gael hel i cefn. Ti'n gael hel cefn. Hel i Ie. cychwyn bob to. Ie, mae hwnna'n wir. Achos does na ddim save points yn yr actual level yma. Ond I suppose mae fe'n mynd gyda'r thema bod boulders a... Ond, mae'n tricky. Ond fel na nawr, y bit nesa, ti really angen bod yn ofalus i beidio rithro fe, achos bydd ti'n bwrw'r lava a ddim neud y naid. So, Not. na... Ie, just... Sugar. Mynd dwi'n cael run drwg, mae jyst yn... Hyn ydych gwrs Ie. dweud fi. O, ie, mae'n tricky. Dwi'n rhaid gyfep ta dal fatha yr Genie Extras a falle, dwi'n eisiau trwy'r lefel. Na. Mae Genie's Fi'n Extras credu ma' 'na... Bol hefyd. Ie, ma' 'na lefelau lle chi gorfod just rithro trwy. Os... Mae'n dibynnu sut wyt ti'n neud gyda nhw, ond oedd 'da fi cwpl o nhw hefyd.
Oedd ddim blaenoriaeth i cael blymun genies pam... Achos os ti'n neud e mewn un go, sdim angen y genies, you know? Na. Fanna. Na! Oedd e'n rhy gynnar. So, beth sy'n anodd fyna yw achos y newid lliw yn y cefndir o tywyll i'r golau, chi'n meddwl taw y background yw e, achos mae mor debyg i'r actual background y game, sydd ddim yn fel playable ar. So, oedd hwnna di dal fi mas loads o weithiau. Fi probably pawb sy'n chwarae'r game yma. Ond mae jyst fel ti'n dweud, rhywbeth ti'n gorfod dysgu. A mae'r genie bach cynt sy'n eich eisiau jumpio amdan hwnna. So ti'n jumpio bach cynt i cael y genie, ond... Ti'n colli canolbwyntio i wneud y naid right ar y diwedd. Mae gen i fi 2 wish. Cadw mynd, nawr, nice, done it. So peidiwch a brisio fan hyn. Ydw i'n ôl o bywyd na, cos mae'n ffordd yn gwylod oes. Ie, byddwn ni yn, ond wneud naid i'r side fel... There we go. Aros. OK, awesome, nes ti ddim aros, ond wnaeth i ddim bwrw ti. Brilliant. Oh my god, nes ti yma. Ond fi ddim yn credu geid i wneud hwnna tro yma. Whoa, wait, OK, ti'n gyflym, so... Oh, god. Oedd hwnna'n pro move. Byddwn ni ddim yn mynd nôl am hwnna. Bugger off of it, ie. Byddwn ni ddim. OK, so fi rhywbeth arall. God. Fi'n teimlo'ch poen, ond... Mae rhaid mynd trwyddo fe. So fanna wan, ydw rhaid fi ddim stopio'n byd i fanna, jyst rhedag. Ddim stopio, peidiwch, maen nhw'n distractions, peidiwch a stopio, so fi'n werth e. Dwi'n stopio hel y gems ma. Gynnu fi ddigon. Right. Oh my god. Gef fi continue. Dwi 2 wish, a ti'n cael un continue unrhyw wyt. Yeah. Un thing dwi'n lycio am hwn, a mae lot o games yn hyn. Mae games 3D a 2D yn ydw. Mae'r cymeriad reit ar fla... So mae'n more or less, mae hwn yn autoscroller really yndi. In all but... Yeah. Name. A... Pwy ti'n rhedag... Oh my god! Oh! OK. Dwi'n just neud hwnna. What? Oh my god, so mae'n dwi'n what? O gwisgo. Mae fama, lle di'r... Actually, ti'n sbio fe na? Ti'n gweld X's yna? Be nawr? Sbio yna... O, sôn ma bat. Be fama man. Ti'n gweld yr X's yna? Gyda gwylod. Oh yeah, right ar y gwylod, yeah. Mae hwnna bach yn rubbish yn dwi e. Yeah. Fair enough, good point. Ti'n neud dadl dda. Ond hwnna'n mynd yn erbyn y gem, wy'n meddwl sydd allai exploitio fo. Yeah. O na, sdim clem dy fi. Sdim clem. Sut ti wedi cyrraedd y... Dwi eisiau rhedeg hwnna. Be dwi'n neud y diwedd nawr, just jumpio. A dwi'n neud hwnna. Yeah. Yeah, oh, good job. Dwi'n rhoi, dwi'n mynd mor bell a wama. So dwi'n mynd gwybod. Oh, right, okay. O, pob lwc ar o hwn. Chi angen bod yn cywir fan hyn. Ond... Bywyd, hyn ydyn nhw.
So, os dwi'n pwyntio lawr, dwi'n mynd lawr. Yeah, exactly. Iawn, Yeah. ocê. Dwi'n byth i hitio top a marw, na? Na, ti ddim. Os oes yma'n ddau bus. Option. Mae doi option dy ti. Un ai fyny neu lawr. A wedyn mae yna un gyda mark question, so chi Ie. just look yw e. Look yw e. O dewis i un o'r llall. Random ta, o, sa atab iddo fo. Fi'n credu taw random yw e, ond fi ddim yn siŵr, achos dwi ddim wedi chwarae fe digon o weithiau. Fair enough. So, os ti'n cofio cael yr bywyd yn cychwyn o fyna, hwn ffri go rili yndi. Ie. Wel, os ti'n cael 2 free life o fyna, allu di rili ffarmio fe i hel bywydau fyd ta. Ah! Yes, yn flair fyna. Iawn, dwi'n meddwl gynnu fi rhyw fath o technique efo'r lefel yma. Ddim sbio o gwbl ar y ladin. Just sbio ar y dwylo. Sorry, mae yna. Dwi'n tynnu tactic o yma. Lle dwi ddim yn sbio ar y gameplay o gwbl. Dwi just sbio ar y dwylo. Oh my god. Mae'r cwestiwn yma yn hollol look. God. Oh, nice try. Oh, Gesio. Gesio. Na beth weird i reid ar ddiwedd o. Dwi'n mwyn si farw fel inside the lamp. Okay. Dwi'n cofio chdi'n neud y bit yma am y dwylo dod o'n eis. Oh, sorry. Gwybod y balloons eisiau gwneud, siwr, jyst llai.
Oh my god. Reit, ti'n gychwyn. Ooh, look at balloons, man. Oh my god. Vad är missar den? Åh. Åh, ser du något så... Okej. What? Men hon hade... Så du vet det? Ja. What? Rätt watch. Nej, men... Men det är Guccia... Ja, vänta. What the hell?
Oh my god. Cyrra'r gân yma. Ie. O'n i'n joio'r gan yma tan dwi wedi bod yn gwrando nhw ar loop. Ysbelan. God, beth ti wedi neud fan'na? Fochan dal o wyt yna di, fochan dwi'n nhw. Dwi'n mynd ag adael fi. Sorry, yn risg. Dwi'n mynd ag adael fi. Ie, sorry, fi wedi gael chi i'ch ofnadwy hynlle o Aladdin Run, ond, sorry Manny, mae rhaid i fi, ond byddai dal yn y chat, ond... Ideal. Ond ie, mae wedi bod yn hwyl neidio mewn o merchydig, ond keep with it, peidiwch yn stressio, peidiwch yn mynd ar tilt, bod yna o'r gêm yn rwystredig. Mae fe dal yn gêm prydferth iawn, soundtrack yn amazing, a mae'n werth ar y diwedd, right? Oce. A gymryd... Oh my god! A gymryd air di. Diolch mate, dyna. Fuck yeah. Seriously. Oh yeah, very odd parents. Yn gwneud nes blynyddoedd. Be dwi'n neud fan'na? Bod yn psychic? Lle mae hynna'n mynd? Fod y pat... Dwi'n mynd ar tilt fan. Yes. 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 Pam dwi'n gytuno wneud stwff ma efo... O gad, dwi ddim yn gwybod. Ti'n lot o stwff anheg yna fo. Ti'n gwybod lle... Oh my god. That. Whew. Okay, well, yeah. Dwi wedi... Si glitcho hwn to dweud. O na, mae o'na. Dwi'n byd i reid o. Oh my god!
Dyna rhywbeth. Full gamer move fanna. Ie, dwi'n mynd i... O, fydd hwn yn awesome fydd. Just get me out of here, just get me out of here. Just... What? Dwi ddim yn cap yma. Fucking hell. Ano? Mae Leap of Faith yn bollocks game mechanic. Ydy ha byth. Yeah. Sut mae hwnna'n missing o'n hwnna?
Okay. Please. Oh my god. Guess I'm gonna pull it up. Fucking hell. Not bad. Only continue all over. Please, please, I don't have any time for any gossip now. Eh? Yes. Look at him. Please, please, I don't have any time for any gossip now.
Iawn, un rhan arall. P ag un rhan arall. Iawn, hwnna, dwi'n iwsio hwnna'n aml. Hwnna. Dwi'n meddwl, ti'n dilyn Jimmy Broadbent oed? Dwi literally dwy'n off Jimmy Broadbent. Mae'n iwsio hwnna'n aml pan maen nhw'n neu ras a ma'n cael awful time. Iawn, un rhan arall. Shit, yma. Speedrun. Diolch. Dwi'n teimlo this is the run. Dwi'n coelio hynna fydd. Bet dwi'n gwneud, dwi'n cadw'r chwech yma. Dwi'n cadw'r chwech gem mwyn i fi cael 15 lle 20 y tro nesa, cael 2 wish. So, fel la, bonus level, iawn. Wedyn yn y bit cychwyn yma, fi cael just
hell. She got a lot of gems and that's the stuff. So fama wan, yn lle... Yn lle... Be fysa fo? Dyna fi 6. Fel 1, so... Ie. Yn lle 6 fama gyda 11. Gai wish. Dwi'n gweithio... Mae teg-tega fi mynd i weithio. Oh, ti'n gwybod Goofy? O fanna. Na, it's cool. Ydych chi'n plan edrych yn iawn i chi fanna? O, ti'n beth fel yma, do. Ah, too much. Dwi'n colli y things yna bod so anyway. Rhywbeth positif, ie. Os o'n hyn dyn. Pan y gwrw. Iawn. Iawn. Mental positive attitude gyda fi wan. Beth yw'r... Be? Beth yw'r man pelled ti wedi cyrraedd hyd yma? Byncyn... Yn pen, y genie na, ia? A mae yna gameplay... Stupid nice. Sut dwi'n cyrraedd... Yndi. O, ma.
Missed rhywbeth. Ia, thing dwylo bach na. So ddim... Dwi'n methu go trefn efo'r... Dwi rili isio hwnna. Ie, ddim boddar. Yes! Pro gamer! Pro gamer! Pro gamers do. MLG mo. Oh, ti serious? Hollol ddim werth o, dwi wedi wastad lot o amser yn ffeindio hwnna.
Na, dim hwnna di o. It's back. It's back. By popular demand. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Major League. Am chwarae music yma neu gael DMCA o caf. Yna'n cap fyd da. Ond ni'n chwarae... Plot Aladdin yma. So chi'n methu mynd i'r cinema i weld o. Dyma fo. Diolch am y dilyn. Dwi'm yn cofio pan oedd dilyn mi fan o'n. Yukio'n... Dwi symud massive soundboard fi. Yukio'n Upshire. Dwi'n gobeithio dwi'n dweud yn iawn. Oh my god. Ac ar gyfer... God dwi'n... I came in like a wrecking ball. Hei, chi yma? Croeso i'r stream. Dwi'n chwarae Aladdin. Am y trydydd tro. Oherwydd ys yma. Oh my god, serious. Ti'n serious? I came in like a wrecking ball. I came in like a wrecking ball. Heb fi dechrau neud... Oh my god. Heb fi dechrau neud channel points o'n chydig. A dwi am cysylltu soundboard fi i'r channel points. Yn ddyseidio. Dwi'n meddwl hynna'n diddorol.
Oh, God. Dwi'n lyfio soundboard fi. What you say? That you only meant well, 'cause you did. What you say? That it's all for the best, 'cause it ain't. Come on. Mae ymarfer Cymraeg di. Di ddod i'r lle iawn i ymarfer dy Gymraeg. Dwi yn gog. Dwi'n dod o'r gogledd. Dwi fo'r acen mwyaf gogleddol yn y byd, dwi'n meddwl. O, ma dwi'n mynd... Oh my god. Dibynnu pa math o Gymraeg sy'n eisiau dysgu, really. O, ddim yn sbio be ni'n neud! Wyt ti'n fan o Carbwtels Ywcion? Dwi'n am dweud Ywcion. Dwi'n cymeru fod hwnna'n wrong. Ond oedd Morgan yn y chat gyna yn holi am Carbwtels. Os ti'n dysgu Cymraeg... os ti'n dysgu Cymraeg... Un allu wyt ti... No, sy'n fatha skits. So dwi o Gaernarfon. Dwi'n un arall yn y chat o Gaernarfon. A mae lleill yn Caerphilly. Dwi'n meddwl, ie? More or less. Fi... Canolbwyntio mewn mynd bach o man. Huh? Lawr, dwi'n mynd. Digon teg. Dwi o Gaernarfon, Gwynedd. Sef y Cymru Cymraeg go iawn. O, crap. Na, that's... O, oce. Mynd ffael. Ie, dwi'n cael y feel wan. Oh my god, pan wyt ti'n na? On in the flow there.
On yn y flow. Roedd yn siarad efo Morgan gyna. Dwi'n meddwl mae Morgan a fi yn y broses o neud fatha... Dyma cystadleuaeth ydi, Sialans, dwi'n meddwl sy'n gael efo. Dydyn ti'n goffan 6 game specific platformer. A mewn certain amount o amser. A mae Morgan yn y chat, yn chwarae yn y chat yn ar y blaen. Oh my... Ond... So beth dwi'n neud ydi, pan dwi'n bach yn tipsy ar nos Sadwrn, dwi'n trio dal i fyny efo faint o gemau mi wedi gorffen, a dwi'n mynd yn hynod o flin. Am ddim rheswm rili, so ddim rheswm i fod yn flin. Game de. O, ta. O, absolutely ddim byd. People don't like me when I get mad. Saying that. Iawn, oes y ffeit yma man? Oes y ffeit yma? Dwi'n cofio. Peg fi 6 hein, please madam. Cave of Wonders. Okay. Oh, ideal. Bat, ond gallai ddim chance i neud yn byd amdan. Hynna'n... Ie, so ni i cael meddwl fi off y gêm ma. Be di barn pobl yn y chat am car boot sales. Sale, cist car. Dwi'n mynd i'n gyntaf fi ers Covid fari. Edrych ymlaen. Dwi'n gwybod mae Morgan yn y chat yn fan enfawr o'r car boot sales hefyd. Ie, Craig, Monna. O'n i'n sioct oedd o'n dal yn beth na, ond nes i weld ar Facebook, Tîm do yma. Ti'n di briste fo'r out, oh my god. Ond ddim yn dall eich ti'n... Dwi'n gwybod chdi'n neud 3 yn nhw. Ond o'n ddim yn dall eich ti'n neud... Oh my god. Mae'n fatha full on road trip. Bydd yn amhosib i chdi ddim cael bargan fawr os ti'n mynd i hynny i gyd. Hitboxes, be di hitboxes? Mae hwnna'n full on car booting. Ti'n mynd trailer efo chdi efo holl bethau ti'n mynd i brynu?
Sgan ddim digon o carbwts fel la. O. Ie. Mae'n llawn Wii games o'n di. Really. Ond dwi'n mynd efo mrawd, a fel arfer, da ni'n dyna. A da ni'n silent yn judge pobl am fatha storm o bin, ia. Iawn, sbia? Gynnu fi 41, man. Mae gynnu fi 41 o gems. Si 4 wish o fyna. Os dwi'n mynd completio hwn tro yma, fi di pwynt o'r games, ie. Really, ie. Ond. Dwi'n meddwl mae tacteg safio gems fi i cael 4 wish yn mynd i talu cyfrola i fi erbyn diwedd, dwi'n meddwl. Woo! Be? Oh my god, ni'n penio hwnna. Oh my god. Ti'n fler fyna. Ti'n fler fyna i colli yn bywyd. Ond, 4 continue wan. This level. There's like a no. Okay, watch. Watch. The thing goes grrrr, pop, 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 pop. Skibby kid pop, pop. And the poop, poop, boom. Oh, cap. Skia. Boom, boom. Boom, boom. Heb je hwn yn un go fan fydd? Iawn, dwi'n mynd lista am chydig. Dwi eisiau just... Dwi'n meddwl hwn oedd torri fi. Tro dwytha. Dwi just mynd i... Oh my god! Yeah, just... Hwyll. Good mental attitude.
Oh, the thing's something low. Okay. Oh, iawn, di hwnna allan o ffordd. Dwi'm isio continue wan, cos mae'n 15. Battletoads yma. Yma, oce. Dwi'n canolbwyntio fe yma. Dwi'n canolbwyntio yn. O, dwi eisiau gwpio llygad fi. Oh my god. Pedwar continue. Dwi'n meddwl fod wneud yr lefel yna hefyd mewn un go yn argoli'n dda i fi hefyd, cos mae hwnna'n gallu bod reit rhwystredig. Hyd sydd just gafi dwad e, just gafi dwad.
That's why I'm really cherry gonna. Oh, no. Oh my god. Mana, thing, mana. What's that? What's that? Oh my god. Oh my god. Ydw i'n MLG player? Ydw i'n ei abusio system? Dwi'n ei abusio system? Oh my god, dwi'n awesome. Dwi'n... Hwna'n MLG moment. Bys yn ei chwarae soundboard yn just show. Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Oh my god. Os na rhywun yn y chat yn arbenigwr y gêm ma ac yn gallu deitha fi'n union sut i wneud y bit nesa ma. So ni yn gwerthfawrogi fo. Sut ti wedi cael y bywyd yna? Ooh. Bazinga. Dwi'n bob dim, dwi'n chwarae bob dim am hwnna. Ti'n o'n un go. Dwi'n meddwl dwi'n mynd i colli... Dwi'n cael control o hwn. A, dwi'n. Disgusting!
Ie, ni'n meddwl hynna fyd. Oh my god, just... Be dwi'n neud y wrong yma, man? Dwi yn gwsgu fyny. Dwi yn gwsgu fyny. Na fo. Message ar amser yma nos. Going down message. Ah, cool. Sgwbi... O, tia? Tia. O, na, dim hwnna dwi'n siarad. Ocê. Yn aderu na. Message him. Mae hyn yn... Mae hyn yn hollol... Ti'n mynd i dewis lle mae'r carpan yn mynd? O, beth ydw i'n effio? Beth ydw i'n hel, ie. Good game design yma. Good game design. Oh my god. Ooh, lle dwi eisiau mynd, rwan?
Dyma, ynddo, dwi'n mynd o. Oedd o wertho, oedd o wertho. Fi jyst gael y bywyd. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My music hits me so hard, makes me feel oh my Lord, thank you. Fuck bless. Fi beth i chwarae, ta mae hwn yn neud. Why are we still here? Just to suffer. Every night, I can feel my leg. O, dwi'n eisiau chwarae mwy o Metal Gear Solid. Faint o'n i'n cael gor y gêm na. Dwi'n mynd nôl at yr... Dwi'n gwneud 2. Spare? 13. Give me a wish. Give me a wish. Nôl i cael pŵ. Dwi'n mynd nôl i cael pŵ. Morgan. Dwi'n mynd yn ôl i cael pŵ. Cael a pŵ. Hei, Morgan, dwi wedi cael pŵ. Dwi wedi cael a pŵ. Good pŵ, ie. Good pŵ. Ti'n neud yn ia. Ti'n neud yn ia, chwarae teg. Na, hwnna, ti'n neud yn. Okay. Ti'n modd yn gwneud y thing iawn? Gyd hwnna, dia. Hwn. Here comes the money. Here we go. Money talk. Wow. O, cyn i fi ddechrau. Os o'n rhywbeth dwi eisiau gwybod am y lefel yma. So unrhyw bollocks yn ymlaen yn y lefel yma. Hey, bro. What? Oh my God! Os o'n rhywbeth dwi angen gwybod am y lefel yma, ta gael just chwarae fo fath o gêm. Di iawn i just chwarae fo. Okay.
Ti dweud sy'n ddim bollocks. Be dwi'n neud o fama? Chat. I came in like a wrecking ball. Di na, mae'n deg, ydy? I came in like a wrecking ball. I came in like a wrecking ball. I came in like a wrecking Oh my god! ball. Cychwyn! Reit yn cychwyn! Okay. I came in like a wrecking ball. Mae hwnna just yn cheap, ie. Iawn, dim Wrecking Ball soundboard o'n. Dwi'n gaddo. Dwi'n gaddo o'n. O, sy'n swnio. Okay. Just... Just unwaith. I came in like a wrecking ball. I came in like a wrecking ball. Iawn. Dwi'n rili angen. Be dwi'n angen hwnna'n dwi? Ie, gyda 20 wan. Mae 6 continue ddigon yndi. So dwi'n all off o'n cael 4 bywyd yn dwi. Iawn.
Hwnna'r goelyn dda fi Andy. Swn i'n bach yn oed wan, swn i'n ennill y gem i gyd heb defnyddio continue wan. Dwi eisiau stocio. Okay. Okay. Oh shit. Be dwi wedi neud? Be dwi wedi neud? Be di'r thing? Have you got toilet? A sut mae o'n brifo fi? Sut mae o'n gallu brifo fi? So be? YOLO. I just YOLO fo. When in doubt, YOLO. It's out. 今日は本気の全開ドライブ。楽しい夜になりそうだぜ。
Ddim yn brifo fi. Okay. Okay. O, hwnnw yn deg, mae'n cymryd bywyd chdi. O, mae'n bywyd chdi. Mae'n sweet spot yma. Dwi'n meddwl gynna fi momentum yna tan. Nid. Oh my god. What the hell oedd hwnna? Oedd y tân, bod Tony neu rhywbeth oedd y tân. Oce, mae gynnu fi. Ei, pam hwn yn lliw gwahanol yn? Pam hwn yn lliw gwahanol? Sut dwi'n ysgoi y tân os di'r tân dod bod o'n twitio yma? Dwi'n dallt a bit.
O, iawn, oce, ddim eisiau fi mynd i top fan mae o. I think dwi'n meddwl fydda'n iawn am. Dwi'n ddim yn wastio bywyd yn fama. Ta ffordd i fi jumpio drosodd i nôl fwy o wya, afala heb brifo. That's just the name of the game. A hwnna methu bob un bywyd yn fan'na wan. Pan dwi'n... Dwi'n neud beth o rang wan. Dwi'n cymryd precisely yr union amser sydd angen i gymeryd i orffen o. Dim. Dim munud yn hwyr, dim munud yn fuan, yr union amser. Aros tan BDB y pwer fe yn stop. Ydi... Dwi'n gwybod beth ti'n feddwl fan'na, Morgan.
Be dwi'n mynd... Mae'n rhywbeth dwi'n gorau mynd fan'na. Dwi'n mysu bod mor random hynna. Dwi'n mysu bod... Na, dwi'n... GameSpot. Walkthrough. Dwi'n sbio'n blinking wrong. Dwi'n sbio'n blinking Super Nintendo. Don't judge me. Dwi jyst eisiau goffa nhw. Mae'n fwy much yn ei beth dwi'n neud, ond yn well. Okay, I got this. I've got this. Oh my god!
I've got un bywyd extra. Help fi. Mae'n iawn. Weithio mae eisiau streidio neu be mi isio. Dwi'n mynd i stopio hynna.
Oh, give me. Okay. Fucking game, I can't. Game and shit. Much than be bynnag mi isio. Health. More health. More health. Hey, bro. What? Oh my God! More health. Y gêm hawsa dwi'n rhaid i chwarae. Ie, dwi wedi bod yn streamio'n lot o hir da. Hwnnw bach o well dwi'n meddwl. Os da, Morgan, diolch am stick o gwmpas. Ie, dwi eisiau deffro'n gyda fo hefyd. Diolch. Dwi eisiau mynd o'r end credits efo'r music. Gwych yma. Diolch, diolch Craig. Dwi'n actually yn flin gyda llaw, just edrych yn flin dwi'n. Cos o'r game of frustrating. Efo'r good...
Dwi'n gwybod gai DMCA am hwn de. Oh, fuck. I can't believe you've done this. Dwi'n disgwyl am hwn o goffen. Oh, that's a lot of damage! Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy. It's high noon. Hey, bro. What? Oh my God! My man! What's your profanity? Right, I'm sorry. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Diolch i pob am yn mynd yn y stream. Dwi'n chwarae allan efo hwn. Goodbye.